Apparemment, si je mets ces œufs 7 minutes à 180 dans mon air fryer, je vais avoir des œufs mollets. Je vais en mettre 2 au cas où, on sait jamais si je fais une petite connerie. Hasta luego! Je les mets dans l'eau pour arrêter la cuisson, parce que s'ils continuent de cuire à quelques secondes près, c'est mort. J'ai vu qu'il y en a qui avaient eu des gros fails en cassant trop rapidement l'œuf. Pas du tout l'impression que mon œuf soit mollet. Là, pour moi, il a vraiment la texture d'un œuf dur. Je vais les piauter hyper délicatement. On se retrouve pour la découpe. Attention, verdict. Oh, ça marche trop bien. Les gars, je suis choquée. La technique a trop bien marché. Ah, je vais m'en faire tous les jours. I put the money on top. I put the money on